APHLC arat aphan lapen APHLC aphan kekroikrelang arat atum aphan seta. Pini malomso neli Facebook langlo, lasi labangso theklonglo. Monit atum kemanghu mate kamatha dam alam do. APHLC atum ta nonke AB dokoklo pute pu alam rong aso atum kacharju dokoklo. Lasi ahokpet alam abangke APHLC ke ketia ta AB nangchethakthelo. Lapen dak amen hini vangvelo. Oso cherop kali. Lasi labangso aputhak ke ilitum manghu nangne, Angtong Ingti, Kathar asangho aphan neli pupo. Angtong Ingti ketia ta labangso AB kethakji alangli aning hanghe. Alangli APHLC chadi. Lasi alangli longri khei aphansi alangli kedo, longri avi, khei avi alangli. Neli pudamji abangke Angtong Ingti Kathar asangho aphan abangke thu et, that et, phi et, ingthan et seta chet ta ason kaprek avelo, sob APHLC lo lake. Neli pudak theklo. Lapen J I Kathar aphan ason thaklo, APHLC lo lake. Hemprek hangpo lake. Hemprek hangvekpo lake. Alangli si kahai te Hemprek ta longvekpo lake. Neli amat ta chinitaklo. Lapusi korte lapen ningje atum, ketia ta labangso APHLC ke pasongni nangkedokokji pu abangke neli rong aso chot setame neli hakhi cho-un. Lapen neli hakhi chodetlo. La Angtong Ingti pupu lapen Gorsing Timung pupu lahai alangtum aphan abangke neli dak theklo. Alanglitum aphan thu et, that et, ingthan et seta chet ta BJP ta avelo, Congress ta avelo, ASDC ta avelo, APHLC lo. Avi mu asabo le klobu ta hala ta APHLC lo. Hala ta kachesong avilo. Hala ta khei avilo. Neli la-ansi pudaklo. Lapusi kachinghon korte lapen ningje atum, APHLC aphan kekroi arat atum an seta manghu nangne. Lapen kekroikrelang arat atum ta kroidun serak rak ra, longri se long nangji le putangte, lam le arbok bera, kekroi le kerap le chitudun rona. Lasi non alanglitum kachesong, man atok ano, thoi inglong kedo a-Karbi arat aphan alanglitum pachinidakji, alanglitum cheklangdamji, lapen alangtum lam ithe pen kachingki longji aphansi alangtum bor-ilo. Lasi labangso kedam kabor-ibom ahut setame neli pudakji, alanglitum aphan kerapdun, alanglitum aphan kachinghondun abangphutin along ke, alongri hirjume doji, khei hirjume doji. Tobon seta labangso rambeng ramphan, tekup temang kepidun abangphu aling ke alanglitum hirjuno doji. Alanglitum along longri amen pen akesung doji. Lasi ilitum ke korte lapen ningje atum, alanglitum along, alanglitum akeja, alanglitum akengkam along kachijordunji aphansi bor-i nangji. Hemprek nangji le putangte lake ason kaprek asong avelo. Seta non neli eson alam pudam-iklang. Hemprek ke nangji, nangji pusi komantu pen neta kachesong, kachesong, kachesonglo. Non Hemprek vanji pu kaningje dak lapen kaike kehangkong atum ke number 1 ke non ke pu APHLC si damjelo. Lapen number 2 nangdodunlang ASDC atum. Pen Congress BJP ke lake avelo. Lako lapen labangso la songni asong pen ke Hemprek kelongji pu abangke mangmun ta heman nangnelo. To, neli pudam thulang. Non tangte la songni angbong pen Hemprek vanji pu labangso monit atum kachihili alam dolo. Ba kamanghu alam dolo. La ta manghu nangnelo. ASDC aphan ta nangji pulo, ADC aphan ta itum ke Jonto Rongpi aphan ta Arnam si ketintinlo nahok, homosti le dam hita Arnam pusi ketin si Arnam si kehok hok si ngan kardom kardi ekdom, pile ma cheng apong si pasi kangthum thumlo. Hita alanglitum ta chiperemdetlo ke. Remtangdetlo ke, keremtanglo lake, keremtang amonit lapen kachinitang amonit aphan abangke kopusi rat atum kekroilang. Non abangke bangpu imut chedongpet pu hedi. Bangpu imut chedongpet pu labangso chedongpet nangpo. Pivek nangji. Lasi pivek non jongsi alanglitum Hemprek hanghe, alangtum Hemprek vanve pulo tangte neli matha kichu. Athe mangmun la kadokave along ta ne theklong. Lapen neli kedo adim neli, pilo, neli kejokdun amonit ke kehai si ong. Tobon seta non labangso BJP along kedo select ke kopi apotlo. BJP along kedo si ladak abangke non longri along along, ilitum aphan kesep kesor, ilitum aphan kachine kaholo, lahai apot kenangpalampi apotsi neli kedo si le. Lasi kedode. ASDC along ke kachekakdun ke neli ke hala Hemprek hangji ma hanghe pu Sarthe Rongpi alun kelun arni pen amatsi neli ke hala basori pen bye bye. Dodundedetlo. Lapen neli ke kangthok tang angthe chejoiji. Neli ke ephong kachingkoi tang adim ke chingkoi dam lethot lethot thelo. Ephong kachingkoi dam tang adim ke ako chingkoi dam thu pulote labangke badu akorte badu angjir ta kemanghu abanglo. Kepho tangsat le bonte, kepho setang de le kopisi ako dak kedam thu nanglang mati. Bongkrui do pu adim si damlo mati, bongkrui ke pilo, nangtheklongvekpo. Hatum ke ok si dorkar mati. Ajat ok ta hala ke oklo, hatum akhei ke. Lason daksi, non ilitum theklonglo, bang akhei kingsang akhei atum itum aphan ko-an nangkedongthip. Tangte lake ADC pen ta vang un-elo lake. Chepajok un-elo. BJP ta chepajok un-elo lake. Congress ta pusi pajok thek lang mati atum ta. Alanglitum ta kehai tang atumlo. Ta labangso ningkan kep ke pachun un-edet ma. Aning le hang de pachun un. Alangtum dirhi dampo. Hala dak he, Hemprek alam ithan un-e. ASDC akai ta lapulo. Hala ke keplangtang a-film lo. Kelangtang a-film lo. Film ke batai throk pho, lang ada dun, ison son a-film ke. Thik ason athaksi. Neli kepomji abang ke chomat mepin lang, chomat si nangthordok sita. Lasi neli ke amut pudam perlo Angtong Ingti, Gorsing Timung, Samson Teron lapen kaprek kaprek dolang. Lahai atum aphan ke ingthan-et sita don atum lake APHLC lo. Lapen AB pu nangchethakji pu abang ke lake mangmun ta heman ri, manghu nangne lapen chethak masi chethekthe. Neli rong aso chot ta neli hakhi che-un. J I Kathar Hemprek kevanji pu, Hemprek vanji ma vanve pu ke non kevan thekthe alangli. Pen alangli thangta ap-e non ke. Ke-apji ma hala council kangni tan tu ni ap-e dang de lente. Kopusi J I Kathar le ke-ap lang mati. Alangli tibak hai tik la. Alangli jongsi nangkehai ma Karbi Anglong kelir lir lorlor ji. Lapen Karbi arat, Karbi osomar atum, ili tribal arat atum jongsi nang sakuri longledet ili putangte neliphan ma ta nangpu tame. Jo. Lasi labangso keche aso, keche a-voter list ke itum ingthanvek nangji pusi nangpukonglo ke. Iphi pensi, ha, ke munpo pensi nangkaphoroipo ha, iphu nangkele apot ke, ichu itum lo kajat pendak noi ilitum aphan ke. Bang akhei kingsang akhei atum ke. La tribal arat aphan abang ke nangkecheng ako ke, ekardom ekardi ekdam eman abong a-erji. Ha, ke munpo pen nangkephoroi te ke nangphoroi thaipo don atum. Ho, oi phong so nangkele ke chuang tung chompo. Kopu jela. Lapu akai penak jo. Lapusi chelarvek si itum chelar nangji. Nako lapen non duhu la non kevangji MP election ke lake dampo. APHLC si vangpo lake. To. Lasi neli bikhe koi abang keningje dam abang ke lahelo APHLC ke AB pu ke kechep ta nangchethakthelo. Lapen chethak masi un-elo. Komatlo kethakji abang. Angtong Ingti si thakji pute. Angtong Ingti lapuson kam klemkledetji. Angtong Ingti AB kethakji aphan jongsi lapu keklem. J I Kathar jongsi AB kethakji masi lapu keklem pute. Alanglitum lapuson non itum ke kelangtang ateng kengjirjelo. Lake kepachiho atum alam chot, kepachiho atum alam ke aroi amek nangkangbop si kevang po pon phun po mafia avelo. Ako pon-etlo non bangso kachihopo he. AB nangchethak dak pute, pu alam po ke, lang amek nangkangbop vui kok mati. Ponbomlo lake, pon-etlo lake, ha gor le-etlo, thangta le avelo. Lang chithing si vangthu bomlo non. Ketia ta nangpachiho atum alang ke chiho un-e lake, chithingvekji. Non ta chithing klongpo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, phipo apurun atum. Neli kadokave alam angbong pen lahelo chethekthe AB ke APHLC atum ke isinatlo.